Akariba bore ni baritete maoni jao ndi Rais Ruto erigiri ntere cha Meru bakiuga kuringana na mutaratara Rais atethirwa agekinya gicigone kiu kiao onto bobabarigarite bainge bakariba nabo ne bakenerete ndionga ete ya Ruto bakiuga kinya kethira hate kinya bore batiuriretie ni mirandi iria aruguririe ntere ukire ndionga yawe ya muthia kaunti ya Meru ni borite Rais Ruto amona bu guchumia gukinyaniria mirandi iria abekire wirane Gakimutegi na Chonkuruki. Oriria Rais wa Nthiguru ya Kenya William Ruto erigiritwo kuriunga kaunti ya Meru ntugo ya Ru bamwe bakariba bore barugi bonete matunda mandionga yake reriga kuriunga Meru mwanka muthiru bakiweta wako kwa ACT apps kiri wandi chonde chia bore na nkinya wako kwa thoko ya Kiru ereri karibu kuyura na maendeleo mangi kathumba manjukia kanya kakwa niaba ya nduba bure na nduba Kiru na arimbere president karibu sana Meru County na mbuga ibwega no ntubwa safari iri engi omikire ndene ya constituency yetu ya buri specifically mirandi imwere oejanire kwiyiti na kwiyete ukuthithitwe kwa una nde atugeta Kirua market tukona ni endelete gwakwa almost 75% technical ni ojurire alafu tuge kwa ICT gwakwa Timao na nyakuri nengi gwakwa aja Kirua so tuge hapo ni asante sana mtukufu Rais no ntoito kuona at least kwenguge itirwe kana gwike watu onere kuumana na ndionga area ya igita riria ICT ni gwakwa lakini tekera ojura ambiria ngugi so itukwirigira yakwa na ndegetho rio tetibune muno bantura iji ICT ne thithitwe ibwaga no ntubao na rendigiri na mithithetie na ngwitikia iri almost kujura iri ntone nkona nititebwa amwe na bobo baruka kuri mirandi gire wira nende mwankira thino gutire gintu bonete araba kumuromba ke ya roere ithie gitumkia mirandi no kwithirwa mwanka thino ti mithiru no twirire barabara bwana embaria barabara ya Gitimene na barabara ira cionthe twerirwe atuge tutirona igitirwa ngugi tutikumenyethira feria ni ugwe kana ikanda ciaku cia moko ta cio ma MP kana ni department kana ni mbeco ticio ni economy but turingienda at least utucokerie utwire jaja tirombikire kuthithia no twirite ja thithwa ri thina ni antu baku banjara kana mbeco ticio rastri ari aja tutwa na promisete aka secondary school ya tutwa na primary school ya tutwa milioni 5 na so far ntaigwa kethira irakinya igitenere ari tutwa aja na ugite kwe barabara kauma aja mwanka njotene monge gwathana Kirua na ndi iuna indite nera nya muntu barabara amenyere manto ya barabara eu ne thithwe menjithiri ko tukuria gukombika manto je tenambere kwithira jathithikite bomoto kuona bobo thithikite no ntu ari bothithike so itukuria thirikari no ntu thirikari yetu ne tumwendete muno na ii munene wetu wa Kenya ejite nethwe no ntu bomwe bora tukagwirirwe ibu ndiunga yegwe ejite kantu kare athithitie atukompea na mantu ya maingi apromisite na jare tukona kungi kwithithwa na natu ti ujona thoko ei tukona nitite bwega na namithithitie na inya na au ange atetheretie lakini that is not enough na kawiga patiga kai muno Kameru kakuwa ikyo ketwa muthurire kwa wote mana ethwa jangangaga muno agitwiraga uraga itangugini na imendero maratacira no tutike ntumbonete unige kwethie na ndikamba gutuma mithango iritwe muno kuma gicigo mbunge kia Bure ngiripotera Wero TV nio kambitaga Ki Mutegi.